gwenu, ond mae'n rhywun yn ochori sydd yn wen o glist i glist yn un, hapus iawn. Caryl Haf, cadeirydd Ceredigion, llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch yn fawr iawn i chi, diolch. Ydych chi wedi cipio'r gwobr am yr holl bwyntiau dol ni? Ydyn, ni wedi wneud i Lenny to, oedd hi'n eitha agos i wedi gwir. Oedd yn braf gweld bod pwyntiau o fewn y siroedd gyda'r cydradd ail gyda ni Lenny, a wedyn wrth gwrs Ceredigion yn ei chipio hi Lenny eto, felly hwnna'n braf iawn i weld. Byrcheiniog a Sir Gar yn gydradd ail. Oedd na amheuaeth o gwbl bydd yn onest wan, achos ydych chi'n ennill o bob blwyddyn? Na, mae rhaid fi weid, o'n i gyd yn ddim yn siŵr le oedd yn mynd y Lenny, gan bod tipyn o siroedd wedi cael ar draws yr wythnos, nifer o wobre, felly oedd yn anodd iawn i alw le oedd yn mynd. Oedd na ambell i sir wedi bod yn gyntaf yn ystod yr wythnos, felly o'n i gyd ddim cweit y siŵr os o'n i'n mynd i ennill yn y byd ond. Braf i weld bod y cwpan yn dynol i Geredigion unwaith eto. Ges i olwg ar y sgwrs ar yr ochr fyna, ac fel ti'n dweud, sawl clwb wedi dod i brig gwahanol bethau. Mae yna lwyth o gystadlaethau yma yn y sioe, does? Oes, mae'n braf. Mae'na 12 cystadleuaeth sydd yn mynd ag at y cwpan yma. Mae'n braf gweld bod cynifer aelodau o dan 26 yn cael y cyfle arbennig i fod yn y sioe frenhinol fan hyn yn gallu cystadlu ar lefel mor uchel. Mae'r safon ni wedi gweld yn ystod yr wythnos ar y llwyfan yng nghanol y cylch gwartheg neu yn yr tent gyda'r cystadlaethau hynny yn aruthrol i wedi gwir. A mae'n braf gweld bod gyda ni aelodau gyda fath dalent o fewn mudiad y ffermwyr ifanc. A meithrin talent, o'n i'n siarad yn ystod yr wythnos yn wahanol gystadlaethau, a mae'r ifanc yn cael cyfle, falle mewn par efo rhywun hun, a gweld hi'n dod trwad wedyn ac yn dod i'r brig yn y gystadlaethau. Mae'n wych yn dydi? Mae fe'n fendigedig, mae fe'n blatfform ffantastig i'r aelodau ifanc. Chi'n gweld plant sy'n 10 oed yma a gweld nhw eto mewn ychydig blynydde, faint maen nhw wedi datblygu, a mae fe hynny yn dangos beth mae'r mudiad yn ddau. Mae nifer ohono ni yn elwa tipyn o'r mudiad yma ac wedi elwa ar gyfer y dyfodol eto. A ti'n meddwl, mae'r sir efo chi, mae'n gymaint o glybiau cryfion. Wyt ti fel cadeirydd wan, ti'n gorfod bod yn gefnogol o bob un clwb, neu beth ydy'r clwb di? Yng nghlwb i yw Llanelwy Brefi, ond mae rhaid fi dweud, os y flwyddyn diwethaf wedi bod yn gefnogol iawn, gobeithio, o bob clwb ar draws y sir, achos mae pob clwb wedi bod yn gefnogol i fi fel cadeirydd sir, a fi ddiolchgar iawn iddyn nhw am yr holl waith maen nhw wedi rhoi mewn yn ystod y flwyddyn diwethaf, ond yn enwedig yr wythnos hyn mwyn bod ni'n gallu cael y cwpan ma nôl, felly mae'n braf gweld bod Ceredigion wedi tynnu ynghyd i allu dod â hwn nôl gyda ni. Unwaith eto, os gael ychwanegu. Felly, ydych chi'n llenwi hwnna efo rhywbeth yno i gael dathlu? Wel, mae'r tap ffygo, falle droi'n y tap na i gael bach o ddŵr. Chydig o ddŵr, call iawn. Diolch am y sgwrs a llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr iawn i chi.